Ko'ág̃a ñahendúta Ñandejára Jesucristo rekove ha hemimbo'e San Mateo omombe'uháicha. Jesús oho táva Cesarea Felípope ha upépe oĩ aja oporandu hemimbo'ekuérape, Che yvypóraicha aju va'ekue rehépa, mávaha chépa oje'e? Ha ha'ekuéra he'i chupe. Oĩ he'íva ndeha Juan Bautista, oĩ he'íva ndeha Elías, ha oime katu he'íva ndeha Jeremías térã ambue maranduhára. Jesús oporandu chupekuéra, Ha peẽ piko, mba'e peje? Mávapa che? Ha Simón Pedro he'i chupe, Nde hína upe Mesías, Tupã rembiporavo ha Tupã oikovéva ra'y. Jesús he'i chupe, Revy'aitétapa nde Simón, Jonás ra'y, avave rupi ndereikuaái kóva che Túva yvágape oĩva oikuaaukáva ndéve. Che ha'e ndéve Pedro, nde réra niko he'ise ita, ko ita ári amopu'ãta che iglésia ha mano jepe ndaipu'aka mo'ãi hese. Ame'ẽta ndéve ñesãmbyhy yvágagui oúva rokẽ peaha. Ha opa mba'e nde rehejáiva ojehu ko yvy ári ndojehumo'ãi avei yvágape, ha opa mba'e nde rehejáva ojehu ko yvy ári ojehúta avei yvágape. Upéi Jesús he'i hemimbo'ekuérape ani hag̃ua omombe'u avavépe ha'eha upe Mesías Tupã rembiporavo. Ñandejára Jesucristo ñe'ẽ, Ñandejára Jesucristo ndéve romomba'e guasu. Ñandejára tanderovasa. Taupéicha.